blant! Yn y darlleniad da ni newydd glywed, mae Iesu yn siarad efo'i ddisgyblion, sef pobl sy'n dilyn Iesu a'i ffrindiau. A mae Iesu'n deud fod wedi dod i'r byd yma, at pobl y byd yma, i'n achub ni o cosb ein pechod ni, sef gyd y pethau drwg da ni wedi wneud. Mae Iesu'n cymryd y cosb yna i gyd i ffwrdd ac yn rhoi bywyd newydd i ni, bywyd glân, fel yr eira, yn neud ni lan i gyd. Ond, roedd rhai bobl ddim yn hoffi beth oedd Iesu yn ei ddeud. Roedd rhai pobl yn meddwl fod nhw ddim yn pechaduriaid, fod nhw ddim yn gwneud pethau drwg, ac ddim yn licio fod Iesu yn deud fod nhw angen ei achub. Roedd rhai bobl ddim yn coelio fod Iesu'n deud be oedd yn wir, a fod Iesu'n deud celwydd. Roedd rhai bobl yn cysau fod Iesu'n deud fod nhw'n gorfod cael ei achub. Roedd rhai pobl yn cysau beth oedd Iesu Gris yn ei ddeud ac yn ei wneud. Dyma rhai yn neud hwyl ar ei benno, yn deud pethau afiach wrtho fo. Roedd rhai hynod eisiau rhoi niwed ac eisiau brifo fo ac wedi brifo fo. Roedd rhai yn cysau Iesu gymaint fel fod nhw wedi dechrau planio sut i lladd Iesu Grist. A dyma rhai bobl yn lladd Iesu Grist achos nhw ddim yn hoffi beth oedd Iesu yn ei ddeud. Ond, heb iddyn nhw wybod, wrth mynd â Iesu Grist ar y groes, dyna sut oedd Iesu Grist yn ein achub ni, ond doedden nhw ddim yn gwybod hynna. Ac mae Iesu Grist yn deud wrthyn ni heddiw yma, os ydych chi'n credu yn Iesu Grist ac yn rhannu y newyddion da mae Iesu Grist wedi deud wrthyn ni, mae rhai bobl ddim am ein hoffi ni. Mae rhai pobl yn mynd i ella deud pethau afiach wrthyn ni, neu pethau sy'n brifo wrthyn ni. Mae rhai ella bobl yn mynd i bwlio ni achos fod ni'n credu be mae Iesu Grist yn ei ddeud. Ella fod rhai o'n ffrindiau ni yn mynd i fod yn oer neu'n gas wrthyn ni achos fod ni'n dilyn Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn deud, os mae pobl yn bod yn gas wrtho fo, os da ni'n dilyn Iesu Grist, bydd pobl ella'n gas wrtho ni hefyd. Felly, peidiwch â bod yn surprised, ella fod pobl y byd yma ddim yn eich hoffi chi, achos fod chi'n dilyn Iesu. Achos doedden nhw ddim yn hoffi Iesu hun. Fod Iesu wedi caru nhw a di marw dros y groes dros nhw. Weithiau, mae'n anodd caru bobl sydd yn bod yn gas wrthyn ni. Ond os o'n i'n dilyn Iesu Grist, oedd Iesu yn hyd yn oed caru bobl oedd ddim yn caru fo yn ôl. Ac mae Iesu Grist yn gallu helpu ni caru bobl sydd yn fod yn gas wrthyn ni. Ac mae gen i hanesion lle mae bobl, ffrindiau fi ella, di bod yn gas wrtha fi achos fod fi'n dilyn a credu be mae Iesu Grist yn deitha fi. Ond mae Iesu Grist wedi atgoffa fi eto ac eto fod credu yn y fo a dilyn o yn werthfawr a phwysig iawn iawn. A'r sialens yn y darlleniad yma ydy efallai meddwl sut da ni'n gallu caru pobl sydd ddim yn ein caru ni. A mae'n atgoffa fi o adnod tro dwytha yn Ioan 15, lle mae Iesu'n deud, carwch eich gilydd fel dwi wedi'ch caru chi.